a míid den Comóradh héal agus éachtaí súntasach an léach cultúra áitiúilthe, bhí é Seán Ó Duinnín Scéalaí, fealsúnaí, aisteoir, cumadóir, ceoltóir, athair, fear céile, agus fear pobl go smir a bheith Seán Ó Duinnín. Ceiliúradh íomhann déanta nuagaine aireach cheannaí go níon, agus i measc a bhaintear an gCúil lena chlán, lena chéile Seán Ó, agus idir fad, agus cuoiní geala taca chun cín gan dát. Léirú anaíos stóilm aireach cheáin i measc na bhaintear an so. Fear fisrúch, fear ólach, fear dóchasach agus dearfa go bheith mo athair Seán Ó Duinnín. Cha sé ancuid don céile bhí gé I taisteal timpeall an don. Agus bhíoh sé nós tróirí persanta a bhí gom go minic agus mé taisteal in de lóní pleanide léamh de bhí déad gom an Ghaeilge. Ceapan go mbeadh sé an háasta gur tháinig a bhaintear agus a chóirsan agus muintear na háta le céile chun céiliúradh ní bhain féinnig ach cultúr na háta agus aireach na háta. Hang teach le céile le maithir a gcónaí agus a bheith I dteannta na líne. So ceapan go mbeadh sé anna hainmh as son. Hang sé go seoid leis a gcónaí a bheith lár na éinig agus I dúnmh cur a láthair. So bhí sé go ras go raibh míran na maithir stáitse agus é lár na éinig fós. Bhíoh sé rá gur cóir unióna chothú sé sin cultivéad amháin sin ceas fa daoineach sé. As chuirg sé ceistir daoine nuair a bhfuildís leis, cabhaim tú inis agus bhfuilm tú sásta mar sin ceas a príomhadaí a príosmhuiid bhí gé ná bheith sásta agus a bheith dearfach agus a bheith dóchasach agus sin mar a bhígus mhuoine bhar maithir. An hóna de dánig treis íhannas an le, Hannig cúnis mí náúr a héir ga chéanrád, Níor an duine ná déanaí, níor a ceola clús mar bhíoch, Bhí ga chéile bhuine méthe chun an céili.